Къонах кхечу къоман мотт Ӏамош, хууш, иза буьйцуш хир ву. Делахь, къонах воцург хир ву кхечу къоман мотт Ӏамош, хууш, иза буьйцурш. Амма цу шинне юккъехь цхьа башхалла хир ю. Къонахчо кхечу къоман мотт кхечу къомах болу нахаца буьйцур бу. Шен къомах болу нахаца, шен накъосташца, шен чохь, шен доьзалца ненан мотт буьйцур бу цо даима. Шен доьзалга шен чохь ненан мотт боцург кхин мотт буьйцуьйтур бац цо цкъа а. Къонах воцучо кхечу къоман мотт кхечу къомах болу нахаца бийцина а ца Ӏаш, шен къомах болу нахаца, шен накъосташца, шен чохь, шен доьзалца буьйцур бу. Шен ненан мотт дӀа а тоьттуш, ша а, шен доьзало а шен чохь кхечу къоман мотт бийцича воккха а вевеш, шен доьзална шен ненан мотт дика ца хаарх я бицбаларх бен хеташ я сагатдеш хир вац иза. Махкахой, вай ворхӀе дайша мел чӀогӀа хало шайна тӀееача а, муьлххачу хьолехь шаьш хилча а, ларбеш, биц ца беш, вайга хьакхачийна вайн ненан мотт. ХӀинца вай рагӀ ю иза вай доьзалга дӀакхачо, кхидӀа цаьрга шайн доьзалга иза дӀакховдабайта. Вай доьзалга вай ненан мотт буьйцуш ца хилча, я кхечу маттаца эбина буьйцуш хилча, цара шайн доьзална хӀун мотт Ӏамабийр бу? Жим-жима шайн мотт бицбелла, шаьш вовшех кхечу къоман мотт бийцича, лайша эла мотт ша бийцича воккха ма-веввара баккхий а бебеш, шайн дай-мехк, шайн метта дай боцуш, царна хьеста а луш, лелар бу-кх уьш. ТӀаккха иза хьенан бехк бу? Вай бехк бу-кх. Вай ворхӀе дайша ларбеш вайга иза хьа ма кховдабарра, вай иза вай доьзалга дӀа ца кховдабар. Вай мотт дӀа а тоьттуш, кхечу къоман мотт хьалха а буьйхуш, ваьш вай доьзалга иза бийца а буьйцуш, цаьрга вовше а буьйцича, цара хӀун къонахий хиларе сатуьйсу теша вай? Кхечу къаьмнаш шайн мотт кхечу къомах болу нахана Ӏамабан гӀерташ, инзаре дукха ахча а дойу, къа а хьоьгу, тӀом бо, бала а ле. Амма вай вайниг лар а ца бо-кх, тӀаккха къонахий ду бохуш даккхий къамелаш а до-кх вай. Дукхох йолу хан беро, вайна ма-хаъара, шен ненаца йоккхуш ю. Цундела нанас шен доьзале буьццург дика хьалоцу беро. Аренца, йистехь къонахалла, яхь йолуш хӀусамнана ца хилча, боьрша нахана хало хуьлу цига тӀехь. Делахь, иза иштта я мухха а делахь, Европехь, Россехь, башхо а яц миччахь ша велахь, шен хӀусамненаца, шен доьзалца, цо ца буьйций, иза суна накъост яций, хӀорш ца кхетий, суна хала дуй бохуш, цаьрца шен ненан мотт буьйцуш воцуш волу боьрша стаг, валлахӀи, къонах ма вац иза, со велахь, сан ворхӀе да иза велахь а. Амма кхин цхьа хӀума а ду, оцу шайн доьзална шайн дин, шайн мотт, Ӏадат, къонахалла, маьрша хилар, гӀиллакх Ӏамадар цхьаболчу боьрша нахах доьзна делахьара, со тешна ма ву, дукха вай хьалакхуьуш йолу тӀаьхье цхьа еса хӀуманаш хир яра, шайн дин ца дойуш, шайн мотт ца хууш, гӀиллакх, яхь, маьрша хилар, къонахалла хӀун ю ца хууш. ВаллахӀи, цхьаболу зударий дуккха а оцу цхьаболу боьрша нахал эзарза тоьлуш ма бу. Дала сий дойла шу. Шу санна болу къонахий зударий Дала цкъа а эша ма бойла вай къоман. Шайн дин, шайн мотт, къонахалла, маьрша хилар, гӀиллакх, яхь, Ӏадат шайн доьзална Ӏама а деш, шайгара царна масал гойтуш, царна иза диц ца долуьйтуш къахьоьгуш берш. Иштта цхьаболу нах хуьлу, шен доьзална ненан мотт дӀа а тоьттуш, кхин мотт хьалха а буьйхуш, и мотт ца Ӏамабахь, я цунна иза ца хаахь, хьекъал долуш хир вац, Ӏа а ваха а лур вац, яа а, мала а хир яц. Дала ша адам кху дуьнен чу кхуллуш, азаллехь цунна яздина долу рицкъ, нагахь санна цунна и мотт ца хаахь, Дала цунна иза хьалалур дац бохуш санна, карзахбовлий. Хьекъал долуш хила а деза, адвокаташ, юристаш, специалисташ, инженераш, программисташ хила а беза вайн юккъахь. Дуьненан Ӏилма дойуш, корпатал йолуш хила а деза. Дуьненан юккъахь долу низам лелада, ларда, кхечу къаьмнашца юкъаметтиг лело хууш хила а деза. Кхечу къоман мотт Ӏамо а беза. Мел дукха уьш хаарх, пайда хилар бен, вон цхьа а хӀума дац. Амма шен ненан мотт дӀа а тоьттуш, кхин мотт хьалха а боьхуш, шен къомах болу нахаца шен чохь, шен доьзалца кхин мотт буьйцуш, я эбина буьйцуш шен ненан маттаца, шен доьзалга шен чохь кхин мотт буьйцича, лелаш волчун я йолчун, валлахӀи, ши шайн мах, хам я пусар ма дац цуьнан. Кху дуьненна тӀехь болу, ша болу мотт хууш иза велахь я елахь. Цул совнах, мел чӀогӀа дуьненан Ӏилма долуш я дойуш, я корматалла йолуш вай тӀаьхье хилахь а, амма нагахь санна шайн дин, шайн мотт, къонахалла, маьрша хилар, гӀиллакх, яхь, Ӏадат цаьргахь ца хилахь, жим-жима шайна хуург а дицдина, шайн махкан я халкъан пайдан боцуш, цхьаберш кхечу къоман Ӏалашонаш тӀеяхархьама, хьойдичу шайна цхьа жиммал доьша тесичхьана, цхьа а хӀума кхоа а ца деш, къа а хьоьгуш, царна хьалхара бала а леш, мостагӀчо чул а чӀогӀа шайн нахана тӀехь къизалла лелош, сий тӀе а кхийдаш, шу дацахьара тхо дан а дацара бохуш, церан хьадалчаш хила. Кхиберш кхечеран Ӏадат, гӀиллакх жим-жима оьцуш тӀе а эцна, царах дӀа а тарбелла, нохчий я гӀалгӀай бу аьлла цӀе хилар бен, кхин цхьа а хӀума а доцуш шайца дисина. Зударша шайна луург лелош, боьрша нах къонахаллехь шайца бисина цхьаъ хьаса а боцуш, оцу шайна тӀехь йолу хачий бай, шайн зударий, шайн доьзалий, я цхьанна хӀуманна дай боцуш, тӀехь и хача лелор бай, кхин цхьа а бакъо йоцуш, лай амале а бахана бехар бу-кх уьш. Со къонах ву, я къонах ю бахарх, я къонахойх воккхавеварх, я йоккхаеярх, я церан сарташ, видеош дӀасакхуьйсуш, статус тӀе а хӀиттош, адрес чу яхарх, я даккхий къамелаш дарх ца тоьу, вай дахарца, леларца, амалца, маттаца, вай ваьш царна тӀехь дозуш, царах тарлуш дацахь. Вайгара вай доьзална масал гойтуш, цига тӀехь уьш кхиош вай дацахь. Вай ворхӀе дайша ларбеш, хьабеана вайга хьакховдабина болу вай ненан мотт, вай ваьш вовше бийца а буьйцуш, вай доьзалга иза бийца а буьйцуьйтуш, вай тӀаьхьенна иза дӀакховдо, вай ворхӀе дайша вайга иза хьа ма кховдабар вай къахьоьгуш дацахь. ХӀара къамел уггар хьалха ас сайга, сайн чурчаьрга, сайн тӀаьхьене деш ду шуна, кхидӀа вай махкахошка деш ду шуна, нохчашка, гӀалгӀайшка. Я АллахӀ Дела, тхан амал, тхан лелар, тхан дахар, тхан къамел къонахийн амалх, леларх, дахарх, къамелах дӀатардехьа. Тхан тӀаьхье къонахий дага а бехкина, церан ойле уьш буьйлабелча, сийлахь волу Дела, тхо дага а дахкийтахьа царна. ЛадугӀурна Дала диканца бекхам бойла шуна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу.